Хӗвел те ҫавӑн пек яланах сӑнӗ хитре пурнӑҫ пулнӑ паян. Хӗвелӗ темле ӑшӑ прям. Сӑри те кӑпӑкланать, темле прям вообще йышши ҫитмен те кӑпӑкланать мӗне сӑри. Питӗ аван. Эп мӗн каласшӑн? Кӑна нумай калас, сывлӑх темскер, ача-пӑча виҫҫӗр ясар пулать темскер те калас. Каласшӑн. Чӑнах та питӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ пулать ҫемье, ҫан эсир хӑвӑра хӑвӑр итлесен. Унта сире аҫу-аннӳсем те вӗрентме пултараҫҫӗ, тетесем те вӗрентеҫ. Унта звуксем питӗ нумай унта ҫаплать-ха. Хӑш-пӗри вӑл лайӑххипе вӗрентме пултарать, тепри вӑл завистьпа та вӗрентме пултарать. Ҫав ҫине никама та ан итлӗр тесе каласшӑн. Ҫав сливкисене пӗртак хӑвӑра итлӗр. Единственное, ҫемье питӗ чӑмӑрлӑ пулать. Ҫан эсир хӑвӑр кӑна пӗр ҫын, пӗр ҫемье пулмалла. Никама та похож пулмалла мар. Вара только телейлӗ ҫемье пулать.